Ni Ya está pregunta, solo lo crecidito, ya está pide, llora, crecidito. se revuelca, patalea y pide el juguete. Necesito que me compres mi regalo, por favor. Por favor, mamá. Berrinchudo pero educado. Compra saborecito. ¡Ah! ¡Mi regalo! Muy bien. Aplauso a González, bien. Iván, te salió un bebé muy educado porque hasta por favor. Y pregunto, ¿quién creen que ganó en esta ronda? Así nada más. Valentina. Valentina. Es correcto, el equipo de Valentina Valentina, les ganó, así que Valentina. aplauso al equipo de Valentina, bravo. Bien jugado. Si tienen ahí a otra persona con ustedes. Mi bebecito, a pompotata, pompotata. Nene tan bonito, mi nenecito, mi macholito, a pompocata, tata. Bien, aplauso, muy bien. ¡Bravo! ¿A quién le tocó el 8? A Jaime, ¿verdad? A